cepetan. Minum lah, Bud. Di- Sekali aja cut gitu. Dari ulang. Batuk. Minum, Bud. Wood expectorant. Jadi, kalau Anda batuk seperti saya minum Wood expectorant. Satu, seperti ini. Lalu, rasanya tidak pahit. Mari kita minum. Tapi ternyata enggak. Gua nggak yakin gimana kita bisa menghadapi perang besar itu. Oke, terima kasih Wood. Batuk lega, napas lega.